tere järjekordset pühapäeva . Tänase saate pealkiri on Rollid ja sai see laeng sellele teemale täna just minu ühest postitusest, kus siis oli naise tõelise olemuse vastuvõtmine, et kuidas algaski, et see, miks naised ei leia tõeliste armastust, on see, et süsteem õpetab neid olema maskuliinne. Ja maskuliinseks tehakse naisi sellepärast, et ei oleks tasakaalu, et ei oleks tervikut, et oleks pidevalt mingisugune võimuvõitlus. Ja seal selle pildi või postituse kommentaariumis oli nii mõnigi just selline vaatenurk, et piibel on see ainus, mille järgi elada. Mõnes mõttes ma täiesti mõistan seda, sest kui inimene ei leia seda vaimu tasakaalu ise enda sees, siis ta peabki olema millestki või millessegi toetu, sest kui enda sees üles ei leia, siis peab see ju tulema välja poolt. Kuna aga paljud programmid, võtame siis sõltuvusprogrammid, käitumisprogrammid, kõik sellised programmid hoiavad inimesi raamides, mis sobib teistele, aga unustavad tegelikult ära inimese tõelise olemuse. Ehk siis roll naine versus roll, isegi mitte see ei ole enam roll, see on tõeline olemus, feminiinne energia. Või siis roll mees versus maskuliinne energia. Ja loomulikult teeb asja keeruliseks veel see, et energiateemat me räägime just kui kuskilt kaugelt hoomamatud, aga need rollid on meil füüsilises maailmas alati nagu käega katsutavad, eks ole. Kui me saame mingisuguse ülesande ühiskonna poolt, eks, sa oled teatud vanuses mees, sa oled teatud vanuses naine, siis on sul mingisugused kindlad ülesanded. Mehed on aastasadu olnud sõjaväekohuslased, kaitsjad, mis on maskuliinsuse ülesanne juba. Ja naised, kes siis peavad olema siiski vaatamata kõigele emad, perehoidjad, alistujad. Siin muutub asi tegelikult juba keeruliseks, sest üks asi on see, mida nõuab ühiskond. Teine on see, mida programmeerib valitsev klikk ja valitsev klikk mitte selles mõistes, kes on parasjagu füüsiliselt riikide võimu juures, vaid see valitsev klikk, kes siis on algselt tegelikult olnud
selle kosmosekivi elanikud, ennem kui siis bioloogiline projekt Humanoid paigutati selle kivi peale. Ja ma tean, see asi läheb kaugele ja väga keeruliseks, aga see on üks osa, mis meil tuleb tegelikult mõista, et oma päris olemit ja meie vajadusi aru saada ja millest me siis saaksime tegelikult hakata õppima oma tõelise mina olemust. See inimese bioloogiline masin, ehk siis humanoid, biokeemiline auto siin kosmosekivi peal on hingele masinaks, ehk siis hing, mis siis on energeetiline olem avakosmosest, mis on katsete tulemusena loodud, ehk siis juba nende maa algsete olendite vaimukandjaks või siis hingekandjaks. Ja kui siin hakata nüüd sellele järgnevalt mõtlema seda, et mis on mees ja naine, miks me otsime pidevalt just nagu oma seda õiget partnerit, siis asi ongi selles, et need partnerid on algselt läbi maale kehastumist hingedelt ära võetud, mitte ära võetud, aga saadetud erinevatesse paikkondadesse oma ülesandeid õppima. Ja need, kes on siis maahingede kolooniad, seal siis ongi siukene tugev kogukond, ei otsita partnereid kaugelt, ikka leitakse mõni naabritüdruk või naabripois, kes siis tegelikult saab järgmiseks elupartneriks, kellega siis palju näetakse. Mis aga puutub siin juures sellest samast hingetasandist, siis loomulikult on ka need, kes on universumis siia kehastunud. On teooriaid, et siia on saadetud vangi erinevaid hingi. Samas on ka, noh, praegu tuli kohe kuvand, et on ka nii-öelda salaoperatsioonidel hingi, kes siis ongi tulnud siia mingi operatsiooni käigus, kas siis välja tooma või siis õpetama. Ühesõnaga need, kes tunnevad ennast, et nad on täiesti vales kohas, täiesti valel ajal, üldse nagu mitte omas kohas. See omas kohas tunne tekibki sellest, et me oleme eemaldunud ise enda tõelisest minast. Me oleme unustanud, mis tähendab olla see energia, mis me tegelikult allikast väljudes olime. See samune nii-öelda vangivalvurite klikk või siis meie ühiskonna tentsikud, kes siis püüavad seda valitsevat klikki teenida, suruvad
inimkonnale peale teatud rolle, mis on kasulikud just nimelt neile, mitte inimestele endile. Inimesena mõtlen ma siiski seda sama füüsilist kesta, kus sees sõidab hing. Olemi osa, sest energeetiline olem on piiritu ja tegelikult on tal palju rohkem võimeid, palju suuremad oskused, kui meie bioloogiline aju suudab vastu võtta. Miks siis ma räägin pidevalt just nimelt sellest iseenda tõelise mina omaks võtmisest? Sest siin tuleb aru saada, et kõigile ei ole minu jutt vajalik, kõigile ei ole minu toetus tegelikult vajalik. Jah, nad tahavad midagi muuta, aga nagu ma algselt ütlesin, need maahingedele ehk siis mugudele on oluline saada mingit välist päästmist. Aga selle asemel, et õppida, milleks ta on võimeline, millised energiaosad on neil kas siis perekonnaliini pidi, kas siis ümbritseva informatsiooni pealt on juurde tekkinud. Ehk siis jaa, maahinged saavad areneda väga võimsateks, tajujateks ja loomulikult on neil võimalik vastu võtta ka missioon allikalt, kuid see tähendab eelnevalt seda, et sa teed seda teadlikult ja sa võtad vastutuse tõsiselt vastutada oma enda soovide, sõnade ja tegude eest. Minu käest on palju küsitud, et miks pärast on, näed, sellel inimesel kogu aeg kõik on hästi, muidu keerab teistele kogu aeg sitta ja miks mina ei saa ega saa. Siin on tegu karmas, siin on tegu mõistmises taaskordeks ole, et isegi kui sulle väliselt tundub, et teise inimese elu on kuidagi väga-väga roosiline, siis sa ei tea tegelikult, mida see kõik tema jaoks maksma on läinud. Ja see, kes ajab taga füüsilist väljapaistvust. Ma ei pea siin silmas neid, kes tõesti ongi kooskõlas oma kehaga ja nad on füüsiliselt väga heas formis. Ma pean siin silmas seda, kes selle asemel, et õppida oma kehaga kontakti saama, otsib väljast mingisuguseid võlukepikesi, ütleme siis niimoodi. Et jumala pärast ei peaks ise midagi oma käitumises muutma, et ei peaks oma mõtlemises muutma,
et see tuleks niimoodi hopp ja on olemas. See, mis meie füüsiline masin endast kujutab, ongi tegelikult see, et täpselt millist kütus sa sellesse autosse paned. Kas sa paned sinna seda kütust, mis on sellele ette nähtud, või sa püüad toppida sinna midagi hoopis võõrast? Kõige lihtsam. Kui sa paned diiselmasinasse bensiini, siis mootor jookseb kokku. Seal on teised plahvatusmomendid, seal on teised mehaanilised mehanismid, eks ole. Ja see mootor, see mehaanika ei ole ette nähtud sellise põlemistemperatuuriga kütuse jaoks. Minnes tagasi autode juurde, siis bensiinimootorisse sa diislit ei saa panna, kui sa seda tangid tanklast. Sest diislipüstol on suurem kui bensiini oma ja ta lihtsalt ei mahu sinna kütusepaagi suus sisse. Kui sa aga võtad teadlikult seda, et sinu keha on tegelikult väga tark ja see info või see jutt ei ole alati mõistetav meile sellepärast, et me oleme harjunud kuulma sõnu, lugema sõnu, aga me oleme unustanud energeetilise sageduse keele. Ma tean, et paljudel minu õpilastel on juba tekkinud telepaatiline mõistmine. Enamus teist on empaadid, ehk siis kes tajuvad teise inimese tundeid enda kehas ja see juures tegelikult võtate selle teise inimese tunde enda omaks, püüate seda enda sees tervendada, aga see ei ole võimalik. Sa ei saa tervendada seda, mis on teise sees. Sa pead selle endast lahti laskma. See on ka põhjus, miks ma räägin tööriistast, kellele see kuulub. Kui me teadvustame endale, et enamus, mida me tunneme, mida me tajume, ei ole üldsegi meie omad, siis järgmiseks hetkeks on vaja teha endale selgeks, kas ma kontrollin ise oma elu või olen ma nukk kellegi teise mängida. Ja see üleminek on tegelikult väga keeruline. Ja keeruline sellepärast, et meid on õpetatud olema head. Hea tähendab olla kellelegi meele järgi. Unustades see juures, et tegelikult me oleksime pidanud alustama ise endale hea olemisega. Miks? Tingimusteta armastus kui selline, mis on siis hingeteekonna teekond ise endasse, kaksikleegi teekonna põhiline mootor ongi see koht, et kõigepealt pead sa õppima ise ennast väärtustama. Armastama, võtma ennast sellisena, nagu sa oled. Ja kui sa vajad mingisugust arengut, siis jah, vahest on hea võtta kedagi eeskujuks, et näe, mida ta on suutnud teha. Ma nüüd hakkan ka,
aga sa ei tohi võrrelda ennast teisega, sest sa ei tea, mida tema on selle heaks kõik teinud. Sa saad ennast võrrelda ainult ise enda eilse minaga. Seal ka rollid. Sportlased on ju tegelikult pidevalt võistlejad. Ja mitte võistlejad selles mõttes, et nad püüavad saada esikohta võistlustes, vaid nad on pidevas stressis, sest alati tuleb tagantpoolt keegi uus must hobune, kes paneb tast mööda, kes lööb tema rekordi pikali ja ta sunnib ennast uuesti võitlusesse. Kui aga võtta asju selliselt, et ma teen alati endast parima sellel ajahetkel. Ja kui on inimesi, kes on selles paremad, tugevamad, kiiremad, jumal hoia, antku minna. Selleks, et saavutada rahulik elu siis. Ei, see ei ole hea sõnastus. Et saavutada ise endale naudingut pakkuv elu, siis sa tegeled just nimelt ise enda vajaduste täitmisega. Sul on roll. Sa oled hea poeg. Mida tähendab hea poeg? Sa oled oma vanematele meele järgi. Samas, kui su vanemad on teadlikud, mõistvad, tõeliselt armastavad, siis nad ei oota seda, et sa vaataksid neile suhu ja ootaksid iga miimika muutust, et kus sa nüüd jälle saad midagi ära teha. Nad ootavad tegelikult seda, et kui neid ühel hetkel ei ole, siis suudad sina oma elu jätkata samamoodi, sama edukalt, kui sa elasid siis, kui nemad olid olemas. Siin tuleb alati mõelda ka selle peale, et miks on meil praegu siis nii palju täisealisi, kes sõltuvad oma vanematest. Just nimelt, kes sõltuvad oma vanematest. Aga see ongi see sama vanema, nii-öelda hea ema või hea isa rolli ainuõigus pidamine. Selle asemel, et arendada ennast, et anda lapsele eeskuju, et sa saad hakkama, sa oled just nii suurepärane, nagu sa oled nendes asjades, mida sa teha naudid. Nad püüavad jääda sellesse rolli, kus laps olles noorem kui 7-aastane, ei suuda ise mitte midagi teha ja tema eest peab kõik ära tegema.
mida rohkem sa lased oma lapsel ise teha, ise õppida, ka vigu teha, sest vead on harjutamine. Taas meenutan teile Albert Einsteini ütlust, et ei ole idiootsemat ootust, kui teha ühte ja sama asja ja loota, et tulemus on midagi muud. Selleks, et muutuks tulemus, peame muutma oma suhtumist, oma käitumist, oma mõtteid. Kui me oleme tõeliselt kohal, nagu ma räägin, tuleb õppida elama siin ja praegu hetkes, siis mõistab ka üks tõeliselt hea vanem, et laps on juba ise võimeline tegema ühte koma teist. Ma olen ta jaoks olemas. Ma jälgin, mida ta teeb, aga ma ei sekku. Sest mida rohkem laps suudab ise probleeme lahendada, seda paremini tuleb ta toime tulevikus ja ta ei kasva saamatuks. Ta ei oota väljast mingisugust lisa tuge, mingisugust poputamist, mingisugust hellitamist, vaid ta lahendab oma probleemid. Praegu kohe tekis kellegi mõte üles, et jah, et aga kui ma ei aita, kui ma ei õpeta, siis laps ei tea, et ma teda armastan. Armastus, nagu ma enne juba ütlesin, see tõeline tingimusteta armastus algab armastusest ise endasse. Kui sa võtad lapselt ära selle õiguse ise oma probleemid lahendada, siis lapses tekitab see läbikukkumise tunde. See ei ole armastus, see ei tekita temas enese väärtustamise tunnet. Kui sa oled alati nagu piirivalvur, kes hoiab kõiki piire ja sa ei usalda oma lapsi nii palju, et nad teavad ise, kus on piirid, siis ka see ei ole armastuse välja näitamine. See tähendab sinu ebakindlust. Sa ei suuda võtta omaks mõtet, et laps võib olla kõvasti targem kui sina nendes asjades. Ja laps võib lahendada mõne probleemi hoopis teisiti, kui sa algselt ise isegi suutsid välja mõelda. Usaldus on suur osa tingimusteta armastusest. Maskuliinne energia on kaitsev, varustav ja paljune. Ehk siis maskuliinse energia teema on kaitste ruumi. Algselt ta loob ruumi, eks ole, mida ta kaitseb. Siis ta varustab selle ruumi kõige vajalikuga. Ja siis annab seemne.
feminiinne energia. Võtame siit yin-yang, eks ole. Tume ja hele. Raske ja kerge. On ühe terviku kaks erinevat poolt. Feminiinne energia leiab pesa selles samas loodud ruumis. Ta loob varustusest sooja kodu, kaetud laua, turvalisusest, vaimutoidu, ehk siis kui feminiinne energia on rahul, siis ta loob. Selleks, et oleks ruum, kus feminiinne energia saaks luua, on vaja maskuliinse energia raame. Tema loob selle ruumi, selle piiri ja loomulikult seemnest loob naine uue elu. Minu eilses postituses läks muidugi sõna võtmiseks just selle peale, et naine ilma jumaliku seemneta on tühi nõu, aga ma mõistan ka seda ütlejat sellepärast, et ta elabki omast arust piibli järgi, aga piibel on meil korduvalt ümber kirjutatud ja tavaliselt ikkagi nende tahtmiste järgi, kes siis hakkavad või noh, kes on parasjagu võimu juures. Ja kujutage nüüd ette, kui omast arust mees, ehk siis maskuliinne energia, loob ruumi ja püüab sinna sisse panna mitte temale võrdväärselt, vaid püüab kuskilt jumalanna. Ja selle jumalanna jaoks jääb see ruum kitsaks. Tal ei ole seal turvaline, tal ei ole seal piisavalt varustust. See suhe ei toimi. Siin tulebki mõista seda sama kohta, et me ei tohi nõuda, et keegi teine on meile meele järgi. Meil tuleb tegeleda ise enda arendamisega, ise enda teadlikusega ja kui me selle suudame enda jaoks paika panna, siis tekib ka meie jaoks võrdväärne partner, kelle jaoks maskuliinidel siis on pakkuda õige ruum, õigete väärtustega ruum ja meiega võrdväärne naine tunneb ennast turvaliselt, hoitult, ja ta pakub ka elu loomist. Nii kaua, kui meil ei ole turvalisust hingetasandil, nii kaua need asjad ei tööta. Nii kaua, kui meil püütakse valitsuse ja süsteemi tasandil ette kirjutada, mida me peame tundma, kuidas me peame elama, nii kaua ei teki rahulolu ise endas, vaid pigem tekib selline pingutatud võistlemine olla naabrist parem, saada
võimalikult rohkem materiaalseid väärtusi ja sealt tekivad ka egotsentrismid, ehk siis mina ja maailm. Tulles tagasi maskuliinse energia seose juurde allikaga, ehk siis vaimuseose juurde, siis see samune vaimne, vaimuga seos ehk allikaga seos ehk jumalaga seos tuleb maskuliinsel energial samuti täiesti loomulikult. Mis on erinevus feminiinse energiaga on see, et feminiinne energia on ette nähtud hõredamates reaalsustes. Tema töö on olla kergemates, hõredamates reaalsustes ja valitseda neid reaalsusi. See vastu maskuliinne energia on algselt juba allikast välja kehastudes raskemate, tihedamate maailmade valitseja. Ja kui me nüüd võtame maad, maakera, olgu ta siis lapik, olgu ta siis ümmargune, minu jaoks on ta üks tavaline taevakivi, mis siis universumis ringi rändab, sest neid maailma on väga palju. Ja see on füüsiliselt raske, tihe maailm. Seda vaadates tulebki nüüd ju täiesti loogika, et siin on praegusel hetkel patriarhaat. Miks viimasel ajal on tekkinud väga palju feminiinset energiat? Sest süsteem on surunud Süsteem on surunud naised maskuliinsesse energiasse. Sõjad, mehed on tapetud. Naised peavad võtma üle mehe rolli. Samas kui sündinud pojad, sest looduses on tegelikult tasakaal, eks ole, sündinud pojad saavad piisavalt tugevateks, et võtta üle mehe roll ühiskonnas, siis need naised suruvad neid mehi veel allapoole. Praeguste noortel on tegelikult väga raske seda mõista. Kuid need, kes on sõjajärgsed lapsed, kes mäletavad veel sõjakoledusi, kes on seda kõike võtnud teadlikult, mõistnud, et peale sõda mehi vähe, naised peavad ise toime tulema füüsiliselt raskete asjadega. Naine saab hakkama alati, see ei ole kahtluski, aga mida naised teevad, no ütleme siis valesti, kuigi see ei ole ka mitte vale, on see, et nad püüavad oma võimekuses mehi kastreerida. Kellele see nimetus on võõras, kastreerimine on suguorganite maha lõikamine. Nii, noh, koduloomadel teate seda terminit vast paremini, nii emastel kui isastel lõigatakse juhad läbi, võetakse organid välja. Ja see tähendab seda, et see keha kaotab oma algse energia.
see , miks seda tehakse , ei vaja vist ülekordamist . kuigi ma teen seda siiski . süsteem , ühiskond on surunud naised maskuliinsusesse . Need , kes on nii-öelda siis mugud , maaenergia hinged , need teevad seda suurima hea meelega , sest nad ongi ju kasvanud selleks , et teenida süsteemi . kui aga on tegu jumalannadega , just nimelt algselt oma jumalikust energiast teadlikud , siis nad mässavad algusest peale selle surumise vastu . sealt ka nii-öelda rasked elukogemused , sest tegelikult sa mässad selle vastu , mis sinu ümber toimub . ja kui sa ühel hetkel saad juba , kui saad , nii tugevaks , et sa muudad ise seda energiat enda ümber , siis kaob see nii-öelda raske elu su ümbert ära . aga kui sa murdud ühiskonna ja süsteemi surve all , siis saabki sinust isane naine . ehk siis maskuliinses energias naine , kes kastreerib enda ümber olevaid mehi . lihtsalt . ja seda alateadlikult . selleks , et võtta tõeliselt teadlikult omaenda naiselikus tagasi , on see , et kui su kõrval ei ole maskuliinset meest või kui su kõrval isegi on mingisugune poolpidune mees , siis ära kastreeri teda veel enam . ära nääguta , ära mängi talle emmet , ära püüa teda igal sammul kontrollida . anna talle see eneseväärikus , et tema on mees , tema teeb raskemaid asju . jah , seda on tegelikult raske vastu võtta , sellepärast et kui oled aastaid ja aastaid elanud just sellises maskuliinses energias , siis on väga raske anda ühel hetkel mehele see õigus tagasi , sellepärast et tema on juba ammu loobunud oma positsioonist . tal on mugav , kui naine kõik asjad ära teeb . aga see naine ei ole mitte enam naine oma energias , vaid ta on emme , kes juhib oma väikest poissi . ta on mees , kes teeb majas , kelle jalas on püksid . ja ta on kesksootu elukas , kes tegelikult ei väärtusta iseennast naisena , ta ei teagi , mis on olla tõeliselt naine . sama käib ka maskuliinsuse kohta . miks on praegu nii palju feminiinseid mehi ? ma ei räägi meestest , kes on oma vaimueluga kontaktis . ma ei räägi , keegi kukkus pähe . ma ei räägi isegi sellest , kuidas ja kas mehed peaksid oma energiatega olema kursis . ma räägin sellest , kui ühiskond ütleb , et tõeline mees on macho . tõeline mees on teerull , kõik , mida tema tahab , kõik läheb just täpselt nii ,
mingit vastuvaidlemist ei luba, kõrvalt nõuandeid kuulda ei võta, sõna ei kuula, litter kirja. Nad on tegelikult väga ebakindlad iseendas. Nad on äärmuseni surutud ühiskonna poolt sellisesse kohta, kus nad olla ei taha. Need on need nii-öelda ühiskonna silmis või noh, kliki silmis praegused vajalikud mehed. Kuna nende meeste kõrvale on tekkinud maskuliinne naine, siis yin-yang, energia muundumuse seadus, energia ei kao mitte kuskile, tähendab mees, kes ei ole rahul selle vägivaldse machoga, võtab feminiinse koha, hopp. Ja siis meil ongi ropu suuga julmad naised ja heleda häälega küünilakkivad mehed. See ei ole humanoidi alles jäämise seisukohalt absoluutselt õige. Humanoid ehk siis biokeemiline masin, mis on erisoolised, emased, isased, kes siis paljunevad, et jätkuks liigi alles jäämine. Ja kui nüüd ühel hetkel avastab ennast alla surutud energeetiline energia, energeetiline olem, et vaatamata sellele, et ta on naise kehas, on ta surutud maskuliinsesse energiasse, siis ta hakkab seda asja teadlikult muutma. Teadlik muutmine tähendab sammult ise enda suhtumiste, käitumiste ja mõttemustrite muutmist. Mitte hetkekski ei tohi keegi mõelda, et aga ma ei saa hakkama. Naine saab kõigega hakkama. Ka mees saab kõigega hakkama. Küsimus on selles, kas ta teeb sellest ülepaisutatud esinemise või ta on ise endas tasakaalus. Ta austab ennast ja austab enda ümbritsevat, sest ise ennast armastades sa mõistad, et tegelikult igal teisel inimesel on täpselt samad õigused ja kohustused. Noh, mehe ja naise vahel muidugi see osa, et naine kannab, on inkubaator vahepeal, mees annab ainult seemne, eks ole. Naine on piimaauto teatud eluperioodil, mees annab ainult seemne. Aga seda enam on igale lapsele oluline, et see seemne doonor on olemas tema kasvuperioodil, kui armastav isa eeskuju oma suhtumisega emasse, tema emasse, lapse emasse. Loomulikult ei saa ka ise enda ema kõrvale jätta, vaid siin peab olema juba
tehtud esiteks läbilõikamine ema energiast. Ta on minu inkubaator, minu üleskasvataja. Ta on andnud mulle kõik selleks, et ma suudaksin elus toime tulla. Aga ma ei ole temaga seotud. Mul on oma elu. Ma vastutan oma pere eest. Ja see ei tähenda, et sa lükkad oma ema kõrvale. See ei tähenda, et sa lõikad läbi igasuguse sideme oma päritolu perekonnaga. Vaid sa mõistad, sinu päritolu perekond on sinu jaoks nagu juurestik. Sina kasvad nendest. Sa ei sõltu küll nendest nii palju kui puu enda juurtest. Aga sina oled see käbi, mis puu küljest ära kukub, kasvab oma puu, omamoodi puuks ja tegeleb oma järglaste, oma käbide kasvatamisega. Ja need asjad on praegu väga nihkes. Need on sellepärast nihkes, et kogu see lepingute asi, see süsteemi lepingute asi on lõpukorral ja praegu on väga, väga palju, ütleme siis, 80-ndatel ulmesaanrisse kuulunud filmide realiseerumine päris elus. Ehk siis see, mida me siis arvasime, et inimkond selleni ei lange, inimkonna esindajad ei alistu, on kõik läinud vett vedama, sest lubatud suured rahad on pannud nii mõnegi muutma oma lojaalsust, oma liigile ja asjad on praegu nii nagu nad on. Isegi mitte liigile riigivalitsejate suhtes võib öelda, et nad on oma rahvale selja keeranud. Mida me siis teha saame? Ma seda ma räägin kogu aeg. Selles mõte ongi ju selles teekond ise endasse grupil minu nii öelda programmil, mis ei ole muidugi programm mingisugune heaks kiidetud teatud süsteemi poolt, vaid just nimelt see ongi tööriistad, see on töö ise endaga. Mul on õnneks olemas teadmised inimsüühikast ja sellest, mis moodi mingi muster millessegi mõjutab. Inimese kriisid ongi ette nähtud tema arengus, sest kui ei oleks kriisi ja sul on mugav enda mugavustsoonis, siis sa ei arene. Et arengu jaoks on vajalik ebamugavustunne. Ja ongi nii, jah. Inimesed tunnevad ennast, noh, tavainimesed, ütleme siis need maahinged, tunnevad ennast ebamugavalt meie läheduses juba, meie olemasolus, sellepärast, et meie töö endaga on meie sagedus tõstnud sellele tasandile, mis ainuüksi meie kohal olemine. Teate ju ütlust, eks ole, kui sa tuled tuppa, siis tuba lööb särama. See on tegelikult nii otseselt võetav, kui ka
energeetiliselt tõestatav just ongi see, et sinu energia on nii palju suurem, säravam, soojem, et inimestel, kes tahavad areneda, see meeldib, see annab neile jõudu, inimesed, kes on aga oma mugavustsoonis ja nad ei ole tahtnudki ise midagi teha, ikka on vaja, et teised neile midagi teeks. Neile on see ärritav. Ja seda ärritusmomenti ei tohi kindlasti võtta süüna, sest see on meie tööriist, et teisi panna arenema. Ja siin ei olegi ju mõtet rohkem arutleda selle kohta, et jah, et õpetaja roll on ju ka roll, aga õpetaja roll võib olla ka õpetaja missioon, mis tähendab seda, et ollakse vajajatele teejuht, näidatakse kätte koht, kus on võimalik teadmisi saada, kuidas neid või teadmisi endasse installeerida ja minu soovitus kõigile. Vaatamata sellele, et meil on interneti ajastu, et meil on uksest ja aknast tuleb igasugust informatsiooni sisse. Usaldage ise enda sisemist tunne, kas see on mulle sobiv või on see mulle ohtlik. Kas see on mulle praegu närvipihta käiv või on see minu jaoks juba läbitud etapp. Jätke meelde, mida te olete õppinud. See samune koht, eks ole, mis ma rääkisin kütusest, on tehtud sellised eristused, mis ei ole mitte kuskil kirjas, mis on kätte saadud praktiliselt. Diiselmootoriga masinate, kütusepaagi ava on suurem, seega peab olema ka kütuse püstol suurem. Bensiinimootoriga masina kütuse avast see sisse ei lähe. Ehk siis need on sellised ellujäämisvõtted. Ja just need, mis on sinu enda peas, sinu enda rakkudes, sinu enda teadvuses salvestunud. Sa vahest teed asju täiesti niimoodi, et sa näed, ahah, see on vaja ära teha. Aga sa ei tea, miks sa seda teed. Sa näed, kirsid on puu otsas punaseks läinud, on vaja hakata korjama. No, kas ma viitsin korjata, see on teine asi. Aga ma tean, et need asjad käivad samm-sammult. Me korjame asju siis, kui nad on valmis, me ei hakka taimi sisse tegema. Nii, tund aega hakkab täis saama. Et tänaseks siis lõpetan, ma täna Telegramis salvestasin ainult heli. Ma loodan, et video on sobiva heliga, et seda on ka hea YouTubist kuulata, sest eelmise video heli oli kuidagi väga, väga nõrk, et pidi juurde keerama. Aga tänase päeva lõpetuseks olge teadlikult hetkes, olge oma enda südame väes ja kohtume järgmisel pühapäeval uute teemadega.